Psalm ya 51. Psalm ya 51 ke thapelo ya Dafida. Psalm ya 51 ke mana ya 11 ke kopa re mamele hantle. E re thapelo ya Dafida o re ho Modimo, o se ke wa ntelekisa pela sefahleho sa hao, o se ke wa nkamoha moya wa hao o halalelang. Ke kopa o pheta mantswe yana. O se ke wa ntelekisa pela sefahleho sa hao, o se ke wa nkamoha moya wa hao o halalelang. Ha re kwale mahlo re rapele. Ntate Modimo, lentswe la hao ke lena re qeta ho le bala. Kopo ya ka ke hore Morena, ka ha ke lentswe la hao, ha le dule e le lentswe la hao, le ha le feta ka molomo wa ngwana motho, ke kopa hape hore lentswe lena ha o ntate nghaudihele hore ke bue ka lona, wena monga lona o le teng. Ntate Modimo, a bo be teng hle ha re bua ka lentswe la hao, hore lebitso la hao le tle le hlomphuwe, le roriswe, le ananelwe. Ke kopa o re thuse ba le mametseng, le ba arabele, le ba fe matla le bophelo, ka lebitso la Morena Jesu. Amen. Amen. Ha re dule fatshe. Dafida o ile a kgethwa ke Modimo. Dafida o ile a bitswa ke Modimo. Dafida o ile a fuwa boikarabelo ke Modimo ba ho etella setjhaba sa Modimo, a se etella pele e le morena wa bona. Dafida Modimo bile wa ithorisa ka hore ke monna ya pelong ya Modimo. Ho na le bana ba babedi ka hara Bibele ba Bajuda ba sa hodiswang ka ho tshwana, e leng Dafida le Josefa. Bana bana ba babedi ba ne ba le banyane malapeng a bo bona, empa kgodiso ya bona ha ya ka ya tshwana. Josefa o ile a dula lapeng pela ntatae. Bakgolwane ba Josefa ba tswa ba ya alosa mohlape wa ntata bona, empa Dafida e le ngwana jwalo ka Josefa, yena o ile a ntshuwa, yena a ya naheng, bakgolwane ba hae ba sala hae. Ka lentswe le leng ka re Dafida ha ya ka ya eba thatohatsi ya ntatae, Josefa e bile thatohatsi ya ntatae. Empa Dafida ena le ha e sa ka ya eba thatohatsi
ya ntatai ile ya ba thatohatsi ya ntate Modimo. Taba ke kopang go siela yona thapa maena ke hore dintho tseo batho ba o etsang tsona Modimo ha di kenye. Taba ke kopang hore o sale le yona ke hore Modimo o ipabola ka ho thonaka moo batho ba lahlileng teng. Modimo o ipabola ka ho rata ya sa ratweng, ho thusa ya sa thusweng, ho hlokomela ya sa hlokomelweng. Hore ntho ke kopang o e tsebe kajeno ke hore ha o na le Modimo o na le tsohle. Ho Modimo re na le setshwarelo sa sebeng. Ho Modimo re na le qobošiane ya nnete. Ha Davida a tswa ka tlung a ya naheng, ke ha Modimo a sala Davida morao. Ho na le motho e ke kopang ho bua le yena kajeno hore hona mono moo teng, le ha e ka ho boima jwalo, le ha e ka ke sebataolo jwalo, le ha e ka ke komello jwalo, le ha e ka ke mahlomola jwalo, le ha e ka ke maswabi jwalo, ke kopa o kgothale ho na le ya yang moo batho ba sa yeng, ho na le ya utlwang moo batho ba sa utlweng, ho na le ya bonang moo batho ba sa boneng, ho na le ya tsebang moo batho ba sa tsebeng. Lebitso la hae ke Jehova. Amen. Ha Davida a le ka ntle ho lerato la ntatae, a le ka ntle ho tshireletso ya ntatae, a le thoko le mahlo a ntatae, a le thoko le ditsebe tsa ntatae. Hona moo a neng a le tjena, ho na le a ipisang Jehova, ya neng a mo tadimile, ya neng a mo mametse, ya neng a mo hlokometse. Ke leka hore ho motho e mong kajeno, bosio ba tjhelete, bosio ba metswalle, bosio ba lelapa, bosio ba baratuwa, bosio ba molekane, bosio ba mosebetsi, bosio ba dijo, ha di bolele letho. Monga Bibele ena, monga buka ena, ha a ipolela o re ke ntate wa dikgutsana, o re ke monna wa bahlolohadi. Kopo ya ka tjena, mo tshepe, wa tshepahala, mo dumele, o lokile, e tshwarele ka yena, ha a fetohe. Beha tshepo ya hao ho Modimo.Ema, rata Modimo.Ema, emela Modimo.Ema. Sephiri ke lebella lesedi le botsuba tsietsi. A le bua lebitso la Jesu, a le bua lebitso la Jesu, a le bua lebitso la Jesu. Yaba Modimo o tadimile Davida. Modimo wa fetoha motswalle wa Davida. Modimo a fetoha bodyguard ya Davida. Modimo a fetoha tjhebe ya Davida. Modimo a fetoha qobošiane ya Davida. Modimo a fetoha dijo tsa Davida, a
fetwa diaparo tsa Dafida gore ha eba hona le taba ne ke batla go bua ka jeno ke go go eme ka sebete le ka hara difefo ema ka sebete le ka hara mahlomola ema ka sebete le ka hara meleko ema ka sebete batho ba o hitla ka dintsi ema ka sebete batho ba o tlodisa mahlo ema ka sebete batho ba kwala ditsebe tsa bona ema ka sebete batho ba o tsheya ema ka sebete batho ba o nyefola ema ka sebete batho ba o tloela ema ka sebete. Amen. Yasiba Satan ane mobiche ane khopoche atlesi diheleje ene le ha fihla ho Jesu a bua nnete eo ke dumelang hore o tsa iposa rona o na kebikeng go bua ntho e jwalo go morena Jesu go re ntho o Satana e buile go morena Jesu e beile Satana tsietsing Mosotho ga o ya leshome ke mana ya boraro e re kgomo e tshwarwa ka dinaka motho o tshwarwa ka dipolelo. Satana ha fihla ho Jesu ke ha a itshwarisa ha fihla ho Jesu a be a re ho Jesu a re hlwella thabeng o itiele a re itiele Jesu ene ha o ka itiela o tla wawa hobane Modimo o tla tsamano ya hae a tla o hakeletsa ka o bona le sere ye mitšhinana ha sola ha re a batla rewa re batlile rewa empa manolodi a re hakeletsa a re hallelujah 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 machinana hobane re le bohlale hallelujah mache hobane re le matla hallelujah mache hobane re tseba haholo empa re a hakeletswa re a sieletswa re a mamolelwa re a babalwa re a bululwa Mwana Satana buya nnete. Jesu aba sa itiela. Hobane Jesu a sa itiela. O ne etsetsa hore manoloi ao a sa hakeletsa yena e le Jesu. A tla hakeletse wena. A tla thusa wena. A tla boloke wena. A tla sireletse wena. Hallalelego Sephiri re re mohlakong re tla kopana hanyena le bohle ba kgutsela re a hloma re a hloma halleluja ke kopa o betifane ke kopa o tshepe Modimo ntho eo Satana e buileng o Satana o le shano Satana o le shano fela kae go na le mo bileng dinete
se ke le shogo ntsa ipusa gona o nakeme a ba sa ya go Modimo ka letsatsi le lengwe ha a fihla go Modimo ke a fihla bua nnete a re go Modimo Jobo o mo sireleditse o mo babaletse le thepa tsa hae kaofela ka sekgowa e re o mo haetse motego wa tshireletso ga ke kgone ho mo thetsa motheba o mo kwaetse ba bang ba rona ha o bona religion o ka banana gore malapa a rona ke le godimong o jwetse ka hara malapa o mobe ke dihele ka hara malapa empa ga o bona ntse re eme tje wa tseba le sireleditse wa tseba le babaletse ba bang ba rona ga o bona ntse re eme tje le bana ba ya re tella molekane o bapala ka rona empa ntse re eme gobane re sireleditse re kwaetse re babaletse re hlokometse halleluja Satane a re go Modimo a re ke hlola ho thetsa motho eno ke hlola ho mo thetsa ga o bona re bitšenana ba bang re na le dikoloto ha di re thetse ba bang malapa a bona re hloile ha re thetse ba bang baloi ba re hloile ha ba re thetse re sireleditse re thabile o ka banana o le thabile ba bang ba bona ga re tsoa mosamo o metsi ke empa mosamo o le metsi jwalo ha o kopana le nna o re ka ba ntse ke la o tla kopana tse o mo ha o Modimo ke wetsa ikambako kemulomo onamugo naisale Hona le kgotso e fetang kutlwisiso ya motho se fela sere o ntlela ka dipolelo se phakisang ho nthusa re a baballwa mona re a hlokomelwa mona re a thuswa mona ke go botla mona e se ngwaka ya ba Modimo o bolokile Dafida o hlokometse Dafida ya ba diabolosi o
o ntsa planela Dafida hore na o tla mo etsa jwang. Ya ba ka letsatsi le leng Dafida o wela sebeng. Dafida a sitelwa Modimo. Dafida a ritsa thatong ya Modimo. Dafida a qabana le Modimo a mo bolokileng. Dafida a roba molao wa Modimo o mo sireleditseng. Dafida a iphumana a tswile thatong ya Modimo. Dafida a iphumana a tlohile morerong wa Modimo. Ya re ha iphumana a sa ritsitse, a tlohile ho Modimo, a be a ya ho Modimo ka thapelo eo re e badileng kajeno. Le ha o ka re bala ntho tse ke di buileng kajeno, ke kopa re ke re nke thapelo ena ya Dafida. O re ho Modimo, ke kopa hore o se ke wa nkamoha moya wa hao o halalelang. Dafida a re Modimo, le ha nka theoha teroneng ya Israel, ke kopa moya wa halalang yena o ska ba mo tlosa bophelong ba bomme le bontate. Matsatsi ao re phelang ho tshepo ya kereke ke o moya o halalelang fela. Matsatsi ao re phelang ho e ka re kereke e ka bolellwa gore pele o kopa ditlhonolofatso, pele o kopa dintho tse kgolo tsa Modimo, kopa moya o halalelang. E ka re batjha ba ka bolellwa gore pele o kopa lenyalo, kopa moya o halalelang. Bahlanka ba Modimo e ka re ka bolellwa gore pele o kopa ho tuma, pele o nelaetse ka sisinyang ditjhaba, kopa moya o halalelang. Kereke e ka re ka bolellwa hle hore pele re ka etsa dintho tse kgolo seo re batlang ho di etsa, sephiri sa Modimo, sephiri sa kereke, sephiri sa bana ba Modimo, ke moya o halalelang. Morena Jesu o tloga letsatsi le leng o ile a re ho barutiwa ba hae, tlohelang ho ya paka. Ha qeta go tsoha bafung, banna bana tsamaya le yena, e ne le dipaki sa matla a hae. Ba ne ba mmone ntate Motjhae ha tsamaya hodima metsi, ba ne ba mmone ha tsosa Lazaro bafung, ba ne ba mmone ha bula mahlo a ba le thibiya, ba ne ba mmone ha ntlafatsa ba le pera, ba ne ba mmone ha a fetola mahobe a mahlano a fepa diketekete sa batho. Banna ba ne le dipaki tsa dintho tse kgolo tse entsweng ke Jesu. Ba ne ba mmone hore maqhubu a ya mo hlonepha, ba ne ba mmone hore mademona a ya mo hlonepha, empa ka hodima tsohle ba ne ba mmone hore lebitla le ya mo hlonepha, ba ne ba mmone a tswile bafuma, ba ne ba mmone hore lefu ha le mwese letho, o na tswile a phela, a bile a ba jwetsa a re ke neilwe borena legodimo mme lefatsheng, a ba jwetsitse hore ke tswile ka hara lebitla. A ba jwetsa hore le ha e le mona le tseba dintho tse kgolo, le ha e le mona le bone dintho tse kgolo, se ke be la
samaya la go paka dintho tse kgolo sebe la samaya la go bua dintho tse kgolo a re pelelesa eng kapa eng e yang aparumu sa mo dulana le emele parlo ya moya wa Hallalelego sa mo dulana nna ke ya ho ntate ke lo rapela ntate hore ntate a re fe moemedi ya tla le lona kereke ya Modimo le rapeletse ke morena Jesu hore le fue moya o Hallalelego le rapeletse ke morena Jesu hore le apese ka moya o Hallalelego le rapeletse ke morena Jesu hore le tlale ka moya o Hallalelego le rapeletse le rapeletse le rapeletse le ba ile ba dula ka matsatsi a leshome ba emetse moya wa Hallalelego yeo Dafida ho kopile ka ntate ska ba nka moya wa hao wa Hallalelego famela mona kereke Hallalelego ba Kristi e ho moya wa Hallalelego famela mona bahlanka ba Modimo thero ye tlotlisang Jesu e ho moya wa Hallalelego famela mona dibini pina e bulang lehodimo e ho moya wa Hallalelego famela mona bomme thapelo e arabang ke Modimo e ho moya wa Hallalelego famela mona kereke tsoseletso e tlisa batho ho Modimo e ho moya wa Hallalelego famela mona kereke bophelo ba kereke ho moya wa Hallalelego Dafida o le Modimo sele wa nkamoa moya wa hao o Hallalelego ha ke sebe lona kereke ya Modimo empa thapelo yaka sello sa moya waka ke hore Modimo sa ba dumela hore ke phela letsatsi le leng ka ntle ho moya wa Hallalelego Modimo sa ba dumela hore ke phela beke ka ntle ho moya wa Hallalelego ke hloka moya wa Hallalelego ke yena eo Jesu a itseng ha ke na ho lesia le hutsana empa ke tla rapela ntate a le fe moemedi ya tla ba le lona Jesu o re moya wa Hallalelego o nka tse ho lona o le tshedisa ntate o nka tse ho ntate o le tshedisa tsona morena Jesu o itse moya wa Hallalelego ke yena ya tla le tsamaisa ha le boko lebitso la Jesu o tse moya wa Hallalelego ke yena a tla le tsamaisa meeting yohle ha o bona kereke e thekesela tjena ha o bona kereke e ferikane tjena ha o bona kereke e hlotsa tjena ha o bona kereke e sa tsitsi tjena ke hobane kereke ha e bolokwe ke constitution kereke ha e bolokwe ke melaetsa kereke ha e bolokwe ke mmino empa kereke e ya tsamaiswa ke moya wa Hallalelego ke yena ya suponsina ke yena ya re tsamaisana le tlhoka moya o Hallalelego ke re tlhoka moya o Hallalelego le tlhoka moya o Hallalelego le tlhoka moya o Hallalelego moya wa Hallalelego lebitso le leng la hae lebitso lena moya wa Hallalelego ke ya le tshehetsang le mamela
Ke a kenang ka rona. A o tshehetse. Ba ne ba tseba ho fokola. Ba bona o eme hodile. Ebile ha se ka bohlale. Ha se ka tjheseho. Empa ke ka maelana. Mosebetsi wa Moya wa Hallalelego ke ho itshehetsa. Bona re Mosaya. Mosebetsi wa Moya wa Hallalelego ke ho ibobolla. Mosebetsi wa Moya wa Hallalelego ke ho ijaya. Hallelujah. Thapelo ya Davida o re Modimo sabanka mowa moya wa hao o Hallalelego. Davida o re Modimo ke gone o ka inka ga ona taba, borena o ka bonka ga ona taba, go tlhapea o ka bonka ga ona taba, empa nkusile ke moya wa Hallalelego. Fa Yesu kereke ya pholoso ke kereke ya Moya wa Hallalelego. Baruti ba pholoso ke baruti ba Moya wa Hallalelego. Dibini sa pholoso ke dibini sa Moya wa Hallalelego. Hallelujah. O batla ho hlompha Modimo, hlompha ya Modimo e ho Moya wa Hallalelego. Ha e batla ho Hallalelego, Hallalelego e ho Moya wa Hallalelego. Ha e batla ho rapela, thapelo e ho Moya wa Hallalelego. Ha e batla ho tshepahala, botshepehi bo Moya wa Hallalelego. Ha o batla ho fola, phodiso e ho Moya wa Hallalelego. Ha o batla ho paka Jesu, bopaki bo Moya wa Hallalelego. Ha e batla thapelo e ho Moya wa Hallalelego. Tumelo e ho Moya wa Hallalelego. Miti e ho Moya wa
When I am ringing, it's a sick later. Utate Modimo. Sike wa kamuha. Moya wa hawo halalela. When I am ringing, it's a sick later. Kibata wa mwela maka. Amoya wa halalela. Newaka khezi ya kamani. Jesus sarapes. Que Jesus sarapes. Wena usungena kudumela. Kubuda pelo ya hao. Wa wena moya wa halalela. Utlosa mwana kumona. Ule mutusi. Utlatisi. Ufetusi. Moya wa halalela. Bona libatu kamona. Usaidizi wa kolobezwa kama ya wahalalela. Impakati bakala ni kolozi sa sebeng. Lena kabele uneselichubi. Mutikutlole sosebenza kanje. Bamangane basokolobezwa kama ya wahalalela. Keleza sina haolela. Kupaya moyo muyari tukisinze kiwakamata moya wahalalela newaka khajili ya kamanesi tukopose silusa mutende kapili wanadwa Modimo wa Tukupalwe na uki. Tukupalwe na uki. Tukupalwe na uki. Lehaba ukala upumswa kajeno uwamwena Jesu wanajwani utuwamwena Jesu ni moya wa halalelang kama kwa elimu tukupalwe na uki. Kupalwena na soka pulusa utopulusa wanajwani ubo utlaza kama ya wahalalelang kana kwa elimu mwe tukupa huu
bomme ba ka dikgaitsedi tsa ka bana beso, bontate ba ka. Ho tlo etsahala mohlolo o makatsang hona jwale. O tlo fetoha